C'est quoi le point commun de tous ces tracks? Gucci, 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 Gucci belt. Toutes ces chansons parlent de Gucci. Mais alors, comment Gucci est devenu la marque préférée de ton rappeur préféré? Rewind. 1982, Harlem, Dapper Dan ouvre sa boutique sur la 125e. Pendant 10 ans, il va rhabiller le rap US en détournant les logos et monogrammes de grandes marques. Vuitton, Fendi et Gucci, bien sûr. Il fermera ses portes en 92, condamné pour vol de propriété intellectuelle. Rejeté par l'industrie du luxe, le rap game continue de citer Gucci, symbole de réussite et de richesse. Lil Pump répète Gucci 53 fois dans son tube aux 800 millions de vues. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. 2 Chainz veut carrément qu'on l'enterre dans un store Gucci. Et le rappeur le plus productif d'Atlanta s'appelle Gucci Mane. Bref, le rap voit la vie en rouge et vert. Le hip-hop, maintenant devenu roi des charts, s'invite au front row des défilés. La marque a carrément invité Gucci Mane dans sa dernière campagne. La boucle est bouclée, comme on dit.